Makhal Mathel Manipur channel mayamgi ko una khurumjari ngasi mamanga tahanjakiba Leirak Lambi hariba Wari adugi anisuba aroiba saruk mayamda khudul tamjari debagi mapa adu debagi mamana gyan mangkhiba aduda mahak pakhalai aduga wakhal ama sukhalai aigi nupise hana yum phawga pusalage aduga nawpala jemado phone toroka kaurage haina khalai debagi mapana debagi mama adu sammaga puge tawringaida maibi hanubigi thawai changliba debado kana noglai aduga machinda kaino masu hairi noi amata aina hingna thamloi asum hairaga debado kana chenki debagi mapa adu makok ngawre machabu tanagadra mamabu gyal laknabu honagadra adagi debagi mapana debagi mama adusu sammaga yum phawba pusilai aduga imungdagi phone lawthoaga lanchen phone tawi lanchen ba hantakti phone ring hek chatpaga paikhalai debagi mapana ibungo noi khara thuna amta laune namasu gyan mangaga lairi noigi marup debasu phattaba lai changba malene Leirak Lambi aduda kanna chenkhre amuka thuna laune asumna harga phone do thamki pawdu tabda lanchen ba phamungdagi phat hawgutlaga mahak nawbu hoi ki mayumda lakhi nawbu hoi ki imungdi phone paide lanchen bo hoiga yum ama ani thangnaraga lei asumna lanchen baga nawbuga dibu hoigi yum tamna lakhi mokoina laibadu numidangi pung ani tadore nongsu khara khara chuba horai lanchen bana hari debado lai phattaba changba maleye nawbuna mo hari as moi Leirak Lambi do lai phattaba thokpra khangdeda gyan gamta tadra poni asumna hainaraga lakpada Leirak Lambi adu jorokle mokoi anina asum changakpada yamna solabi ahan amana yamna wana nahaibagi makon ama tarai lanchen bana bai ahan ama nahaibagi makon taro nawbuna tumila yubai haina hairi nahaibagi makon adu lepkhre masidagi lanchen bai swaida kuya legumse khara thuna chachilaw mokoi ani deba hoigi mayum jawre debagi mapana debagi mama adu mangoda laikat naraga lerami mokoi su chensinduna mama adu laikat nabadu yauri ni hak leraga mama ado gyan lak masida debagi mamana icha debagi mapana mama nang gyan laabo lao se potharo lao asumna hairaga ona tainaba pakhumda mahak imungda aduga debagi mapa adu thoglaga hairi ibungo noi marup debado lamna kaisu chalamloi Leirak Lambi adugi mataida hawriba uwa mayam hawribado adugi marakta soya aduna ne ai maning likai gi maiba amudo amta kauroge mahakti Leirak asigi wari loina khangbane nawbana matamasida hairi mama lanchen baga aiga kaurageda mama yumda adum lebiramo asumna hairaga lanchen ba amadi nawbaga maiba kauba lakhi tasengna makoi ani phanaki ganjabasu handaki tawriyo mawong asidadi mabani akiba phaurai aduga Leirak Lambi adu phauraga chatpa phawba kibana loire adu oirabasu mama makoi ani lakhi lanchen bana bai churup thakse churup jawri hairaga churup ani puthurai masidagi makoi ani churup adu uwa yamna hawriba manak tu hek chausilakpada debana lawbagi makon ama tarai nawbuna debagi khonjel line hairaga uwa hawriba aduda chengchinki lanchen baju nawbagi matamasida nawbuna kanna kawai bai deba lanchen mana amu hairi kaino bai hawjikta lawrai dubu swaida natro sidadi kanamta so leidena se lawo se thuasi se asumna hairaga makoina thorokke hek tawbada uwa maraktagi musin muba amana makoida jingakpadawna nawbuna urakhi nawbadu khapre khangi masidagi nawbuna bai mekhe chukalo haina hairi lanchen basu masamna lebak yaukhai sangba masak lakchinba ngamdaba amuba saktak ama makoi anida lanchen basu purikhawdagi mekhe lawthorai aduga ahanba khepadadi mukut adu nikpadagi hau haiba yaramde anira ahumla khetpada maigi maingalna
amuba adu makoi ani sidim kanomani hairaga maket ado khetlaga makoi ani tholai adubu maiduna mutharapka mikupta amuba ado makoi gi manakta asum nasilakogum tawai makoi ani adu maket khetana asum lakpana leirak hendoraklei makoi ani maiba amugi yum tamna kanna chensinlaki maiba amu hoigi sumangdagi maiba amu korai khura asumna anira ahumlak kawi imungdagi kananone athingbasida asumna hairaga imungdagi laurai lan akoi mamang laikai ni khura thukse amukta hangdokpiyo asumna thung ado hangdorai aduga kaidore sa nungtang athingbasida laisibo nawbuna pakhatna khura mama tomalgi masanupa debado lai phataba changdana leirak lambi aduda chenchingkhibadagi thiba khangdre mama tomana mamubo mukta kauru chona haibadagi akoi kaubu lakcharibani maiba amu adu wakhal o nang amuk sapong laaba haina khalli aduga maiba amu adu imungdagi magi lai khurumbada changadaba potlam sing adu lokthuk tomalgi jumda lakminare mokhuna sum lakpada handakti hanatagi hena sathiba mawongda saptra kaya torakhi leirak lambi do hek jawbada mokhoi ahumgi mamangda sathiba thabak kaya ama tawba haurakhi musinluba mokhung leibak thengdaba masamna khu yauna mayam ama tholaktuna mokhoi lambi adu thatlare maiba amuna nawbaga lanjenbada hairi angangsa nakoi mathak lomda chakhatkanu kaiguma chakhal urabadi nakoi phatanungda thokpa yai aigi tungda adum masidagi maiba amuna machinda lairon tiron sonduna mokhoi gi lambida thatliba but plate lai phataba sing adubu aikhoida sokpa changba ngamdanaba kanna solaga chatli mokhoina chatlingida uwa kaya nungsis chitna kanna nomba amadi usat kharana lambida bom turakpasu yawrai nawbaga lancenbagado lai tin thaksaramdabado tawriyo mawong asidadi thak nipang makai kirami uchinna debu hoigi yum debagi mapana maiba amu oja maiba sumda lengkhat piro hairaga phida thai adagi maiba amuna debagi mapada tomal noigi leirak lambi asi amuk sapong laba malene luga dawrida asumna hairi debagi mapana ojana khara phanaba yinbiramo isa debasu thiba khangdana leire asumna hairi maiba amuna debagi mapada hairi yangkok ama puthorau aduga khujai amada ising asengba amaga yaruko debagi mapana polam pumba surunaba piraba matung maiba amuna hairi nakhoi loinamak mangolda layu debagi mama adusu kauthorau aduga nakhoi masi amada pulap tasillaga layuko asumna hairamaga sumang lomda thoki mokhoi su mangolda pulap tasinduna leire maiba amuna magi poching aldagi leibakna saba mitam ama puthorakhi aduga yangkok aduda thamki mahakna laitin sonba haurake matamasida huisu kanna kamna kablai aduga asaba nungsichu silakhi ngai hak leiraga yangkok ta hapa leibakki mitam adu chak launa lepkhalai aduga kanna noklai maiba amubuna hairi he thawai nangna kaisu lanjadaba angang asida changaga nangna koipu puriba karigino leibakna saba mitam aduna hairi aina sanaduna leiringaida thengnaba mi amata lemna tharoi nangsu aigi lambida ayatpa pirakanu kariguma piraklabadi nangsu afaba oiroi asumna hairaki madudagi maiba amuna hai thawai nang mafam asidagi chatkro aduga nangna changliba angang adusu thadorau matamasida mitam aduna aigi thawaidi leirak lambi asida lei nangna phana talabasu aina chatkadaba leitre nangna chatlo hairagana deba hairiba nupa asigi thawai asi puduna chatkani asumna hairakpadagi mangonda leiriba mama adu kablai aduga mitam aduda khurumlaga hairi he thawai ichagi thawai tadi kanbiu
puge hairabasu aigi thawaise oina pubiyu asumna kappaga hairakhi debagi mapana mamabu thimjille aduga maiba amuna mitam aduda naha kanamatagi thawai puraga chatpa yaroi asumna maiba amuna hairakpa aduda mitam adu sawbagi maithongda yangkoktagi chongtharaga Leirak Lambi adomda kanna chenki maiba amuna angangsa mitam asigi matung inau haina laurai mangolda phamamba lanchenbaga nawbaga du phuk haugalakle aduga laten ado pairaga maibaduna mang thangaga mitam adubu tanarai lebakna saba mitam ado ngasagi Leirak Lambi adugi uwa yamna hauriba mafam aduda changki aduga mahaki asengba hanubi adu onthorak hanubi adugi akoibada amuba butsing adu koipai pairaga lei naihak leiraga hanubi adu amu uba phangkidre maiba amuna Leirak Lambi aduda khongai tana phamduna machinda leiwa tilwa solaga debagi leifam jengakhi aduga hairai nabani chango aduga haibung pambi ama horongani madugi makhongda nakoigi marup ado leire nawbaga lanchenbaga du uwa yamna hauba aduda sangsinduna haibung pambi ado thirakhi ahingi matam oibanina haibung pambi adu thiba pakna phanglamde amasung mafam adusu yamna sui mabanina asum changakpada nawbado kaigumba amada khuti thiraga upaga tuchinki nawbana bai kainoma leire haina hairi lanchenbana nawbana khuti thiribadu kalidano haina yengbada miyoibagi khudang ama oiramki madu ubadagi lanchenbado khanglaw lawrai aduga nawbada hairi bai chachal lao masida nawbana mo hairi bai ai hakutpa ngamdre khongda kanano amana yalaga leire asumna hairi lanchenbana kanano yalisibo haina yengbada ngasai miyoibagi khut adu oiramle mahana chensilaga khut aduda kanna kawbada nawbada yalamba adu thadore asumna makhoi ani haibung pambi adu kina amuk thiba horai tanja sida angang kapa amadi pungjan thinbagi makhon jamna tarai lanchenbana laten adu kharaga laikhatli makhoi ani kimanduna khong thangaga chatpa phawba ngamsilaktre nawbuna hana haibung pambi adu urai mahakna magi marup lanchenbada hairai bai haibung pambi haido ada haurisu orajala lanchenbana mane bai lao asumna hairaga haibung pambi adugi makhong tamna mabani changakli matamasida uwana pik thalaba mafam asi boot plate amadi saroi ngaroi mayamna pik thali adubu hantakti makhoi anida sokpa ngamdre maramdi Leirak Lambi aduda maiba amuna makhoida sokpa ngamdana ba haiduna lai soli lanchenbana haibung makhongga yengubada makhoigi marup deba do leiramle nawba amadi lanchenba makhoi anina samduna debabu puthorakle uchinna chinna maibana leiriba manak phawba deba do samduna puthurai maiba amuna mahakna paiba chai amana leibak aduda korokoina lai ama chingli aduga hairai nakhoi ahum aina chingliba lai sidagi hendokanuko asumna hairai tanja asida maibi hanubi adu pairaga masammana ifa phagai hatlage haibagi matagum paishilai adubu changbadi ngamkhide maiba amuna hairai hai thawai nahak lairamlenda hankiroidra karigumba nangna halu yajabadi ai kanano haiba khanghallage haina hairai hanubi adugi thawai aduna mo hairai aigi mafam masida laklaga karigino nakoina aikhoibu taliba haina hangai maiba amuna mantra kaya sonduna mahakna karigidamak mafam masida leiribano haina yengai matamasida khangba ngamle aduga hairai nakoi ama thangche payu aduga aina leiriba mafam asida tawthoku saru ama leiramgani madu mai thau haina hairakpadagi lanchenbana lebak adu tawba horai somda thawai aduna lanchenbana tawriba adu yekhai thingaiba pinenaba honnarai adubu maiba amuna ngamduna maibi hanubi adugi thawai ado karisu tawba ngamdre aduga thawai aduna hairai hai maiba aige saru adu
irai laina mai thaba ngamloi haina hairi matamasida maiba amuna karamna mai thagadabano haina hanglammi thawai ado upai leitraduna maiba amuda loina haire asumna saru adu mi poroibagi mawongda tauraga mai thadokhi masidagi maibi asina sanaramba butsing adudi maiba amuna loisanba taki numit adu haukhre debasu kaisu tawdre maiba amuna Leirak Lambi aduda laitin khorumaga mahaki thawaina pinanaba chathak thadokle numit asidagi deba hoigi imung manung adu ingna chikna laiki Leirak Lambi adusu karisu tawkhidre wari asi matang asida loijare wari asida soikhiblan khiba kaya yawrabasu tabiriba singna pukchal chawna ngakpigani